obwanchani onyoyo mino kogoseire muchiere mwaberane. Karibu sana se kipindi ya devotion this morning. Sabatengi ya happy Sabbath and onsia so torigereti korwa se mambia bono iga na oyo no Morisia Dominic Bosire ase devotion ye mambia iga na bonare gukwarigania erito sange asobwa mase mambia iga tiga tusabe erio tochake ekipindi yeto tati Nyasaye bia mona singincho bia bwao ayeno mwegenwa gwatorendere nande gwatwikiria ase obwaro boiga bugo sasi mase sabato yagenche nuye kwa begetensemo okayesesenia nande okatoye tati Nyasaye ime asere twanyorera maseni waya nabone kero tuguseni wano rigererio ito Ndizi TV twamobekira sama okao tati Nyasaye mo beke anyara ko bagago ikerania amagani ali ya tati Nyasaye atasubuguma bwae na gwetani onse tosabire chinguru chiao no muikomo chenu torae ase programu ye gwikemero bere ye sabato ya erire na gwikamaro go batati Nyasaye tomenyerenga no koronse aserera Yesu Kristo yiro motoria amen. Omwanchwa omorigererio Ndizi TV aseri tukoria rero twabere tugotwara emesururo ye ebipindi ao lakini yanene tukoria ase ebuku ya ito ya abarumi na ase mambia bono iga na bonare kugania turigereri ngane elimo rigare otenga mobe no bwanchani inwe ase inwe mobe no bwanchanie inwe ase inwe ine yemo yabo yamangana ali ase kebunge keiga gose ase buku iga ya barumi amangane kare kurigereria asobo imemono lakini ananaga nito yarigere kurwa ase gitabu ikikyo 13 tochakere ekebungo kia 8 goika ekebungo gia 10 gegoteba iga ekebungo gitabu kia barumi 13 ekebungo kia 8 gegoteba iga timoba nesira ase onde bwensi otatiga wanchana ekiagera oyo mwanchete omogisangioye oyo bwanchete omogisangioye oikeranirie amachiko na kia machiko aya totomana toita toiba toba no kugania okobe na go kobororera guchika na kohorera guchika konde gwonsi kwa bekereirwe amo ase ringanerio ancha omogisangio buna buyanchete omwanchani toba korera abogisangio go bobe toba go korera omogisangio go bobe nabo igo omwanchani nabo gochika konde tikoyo kwetani gochiko kwo igo in other words si omwanchwa omorigererio Ndizi TV ase mambia bono iga ase kebunge kigekero gukerigereria yoto tebinga omwanchani wanche oyo mino buna buyanche taye bweka omonyene obwanchani ne gento kia muhimu sana na kito igure korwa sokotera kweli tukoria rero nga ekero oyo mina go komochera kora gento kieke mwanche nande toyo tenga guchika konde tikoyo kwetane tikyoko egakogera ase obwanchani obo no obo Kristo bwaito togotanga you are a Christian osaye no mo Kristo onya tobwati obwanchani oboiga obwanchani bwo gwancho yo mino na kigekogera kero togote nga tosabe togote biunga togotenga tato itore igoro elietari ya orisikwe oburuoti bwa oboche wanje ko okore kense buna okoreka igoro yaika sinare nsabu eine getabu kia Matayo origererie isita ekebungo kia 8 origererie goika abuno amangana ayunkari gukwana kuru nga goika yamanya gotenga ohabero yo mino na nayo okora gento kieke forgive us our sins as we forgive those who trespass against us
ase kerogo somanga Nyasaye gagotwabere bibito na indu tubwerete kwabera abaminto ngonye tobwate obwanchani omwanchi omorigereria Ndizi TV nkeringa na intwe bono toba abanto torange kwaberana obwanchani oboiga kende igobobekire gochika konde nkoyo kori igoro yo gochika kwobwanchani nga obwanchani ichikorinde ndiyo nanderi rire igoro yayo ekekogera onye gwanje toyo mino ano nakie kogere ibungo bire igamuna 1 Peter so make mungo kia kane chapter 4 1 Peter chapter 4 verse 8 gegara nga powerful love each other deeply because love covers over a multitude of sin. Kero mwanje toyo mino toko morama. Kero mwanje toyo mino toko mokorera bobe. Kero mwanje toyo mino no gani momenye nere no bwanchani asekere chingaki. Kero mwanje toyo mino ni goko mokorera keri gwata getokorewe. Nima eto iseko bangangwe ito umuntu kusenkwa gosa igoraga niri koko irukoti otebe yo mino ngatwa berane. Na kieke this morning tokarego tewo omwancho morigereria gotogosoka none kero tokwenda gusasima ase nyumba ya Nyasaye ase mambi abono iga nga ikase nyumba ya Nyasaye lakini ritangani mwaberane kiri kware gochikwane ekogera amasaba itu nigakoigweka ekero rioka na intwe tuwabeire n'obwanchani asoyo mino ngana kike ekogera 1 Peter 4 verse 8 kare otanenga goitanigo mwanchane love each other deeply because love covers over a multitude of sin ngana etoko gokorete kebikiring enjoki obwanchani nigo bogotuba obwanchani nigo bogotuba amabe aria aregocha koba goetera ase ebibe biribira asense eko ebibe naho bikogera okore ebibe nabo gekogera okoba amabe okorera oyo mino bobe gusomori omotainga bono ngwakana nde gesiomba that is why togotainga egesiomba Nyasa ogwakana na kigekogera kero gosoma nande ase gitabu kiabagaratia eyo nande abagaratia 5 ekebungu gikumi na gatanga you my brothers and sisters who are called to be free, but do not use your freedom to indulge the flesh. Rather serve one another humbly. Rather serve one another humbly in love. Igonga koko korero yo mino tako mokorero yo mino ese ngenjoro rekanenga onye nogo konya gwakonya tago konyegero rekanenga ngwakonya tako endo korero yo mino igo gwakora out of love. Antu bare bakugania korera omonto ekera akorire egento arorekane ng'a nero okora obwanchani tibori kobara amabe obwanchani tibori kobara ng'a amaya narenga gwakora obwanchani borororo rioka botari kobara ng'a narari gwakora amaya narari otakora amaya omwancho omorigereria. That is why ase mambi esabato yabono iga ekero togochaka esabato ekero tokogenda ase ng'encho gosasima omwancho omorigereria tigebe ng'a inche naye okogenda ase nyumba ya Nyasaye abakristo bari baminto batwetanaine abakristo bari togosasima na barabu ase kanisa ng'a naye ekero okogenda ekanisa twara obwanchani na abamino tagotamakuru ekanisa oteba ng'a nche nkogenda nchigosasima ase getari nombwate obwanchani igo that means tari bwanchani kwagenda ekwagenda ogotama ase ogotabera mumenye asa obomo mumenye ase ng'encho ogokorera Nyasaye emeremo manyang'a ebyoma biegari ekero biramo gose kioma kende gionsi mbia nyakoba bitari kuriana saa zingine nkogosana mone na kigekogere kimunge getari gutunyoria ase mambi ng'a twanchane intwe ase intwe na kegora nona asaba ebeso ekero gosoma ekebungo gia 10 gia 4 32 yotanga be kind and compassionate to one another, forgive each other just as Christ God forgave you. Enchereri Yesu Krista tuaberete onya tari obwanchani buaye manye tinga muntu ki ore gocha kuru omwana oyo momoima acha kutokwera asobogimo onya tari obwanchani buaye akuru omwana oyo yomo gaenda yo sabuno bwate babero tebunga ngoyomo tima tinuro rioraru ota ngonde tai yoga egekogera ninki
igo bwato obwanchani ochiase lakini obwanchani obo bokaba yani bokaba buno mugwekano gochiastore buna abakristo eri ogwetera ase obwanchani oboiga twanyorire na intwe omubwekano omuya buna abakristo igo togotang'anche na omokristo gwatama korwa ase oyo mine ase eng'encho mwaetanire omokristo you are there to forgive one another, you are there to love one another. Naende naki ekogera ng'amachika yonsi totomana toita tokora ki onsi ekera gokwanu boigo niga richiko rirororo ndiri ng'aki ase obwanchani obo oyo mino togoita kero bwanche toyo mino toko revenge kero bwanche toyo mino tokomokorera bobe egekogera obwanchani yesa atoete nigo okoganikera oyo mino naba nendugu ya mino togotwara ng'aki mokominyokani nere naki gekogera naende ekero ekebungu keraiga ntaete gokorera gegoteba iga Luke 6:31 gegoteba ng'aki do to others as you could have them to do to you. Enchereri bono kwaganeti okorerwe naye korera oyo mino boigo ekogera obwanchani nigo bokogania yani ari kwaganeti onya kwaganeti ogorerwe yange ng'e onya kwaganeti osikwe naye sikoyo mino onya kwaganeti ewe obonene na oyo mino nere moebuni yani in other words obwanchani bogotuba amabari onsi erororo obwanchani nigo bogokogotoana intu n'abakristo chinguru chiogotenena ase obosi bwa Nyasaye omwancho omorigereria naki gekogera emambi abona igo omwancho omorigereria ayo otaraenda ase ekanisa genda ase amagoro ago genda ase ogosaba genda saba oyo mino saba okwabera igo tari kwamu naki gekogera togotebiwa ng'aki at the same time onye gotagete mono ari gwatagete okorerwe naye korera oyo mino boigo nabera atoko oyo mino tamanyeti ng'a gose nakogoserete aya take a chance, take a step, make obwanchani obo abirana koro wancha kwa Nyasaye abuneri ng'ana ria forgiveness na it's another topic enga kiendera ande torarigereria lakini amwancho morigereria aiga no togote ng'a ase ekero tokwabirana bono ari kwaganeti okorerwe egekogera onde taiyo tari kogania berwe nkogosa tore unless togote banga if you are not living in this world diori tobugati mechando inyo komenyete ense yeriori lazima tutware mechando lazima tukwarusane lazima tuetane. I know we are approaching towards the end of the year anchana inua seimi inyo mwagosanire so mwaka this is the time echina chichinga kyo mwancho murigereria mwamugusia se mwabeta anchana buna kwaga netyo anchane. Lastly I want to say kegiankunire gikare goteba iga 1 John 4:11 egoteba ng'aki dear friends since God so loved us we also ought to love one another. Chire yesa tuanjete na intwe bona ba Kristo nyogoteba ng'a Kristo no mu Kristore na ande kubwatire kogera elieto mu Kristo eriweta ase Christ loved us the same way na intwe as Christians. Let's love one another. Tiga tuanchane mwancho murigereria sema mbia bono goko enda ase nyumba ya Nyasaye manyaiga litukeri goko lichaka rorari andonsi ase mwagosanete takwabera nande kwenyora takwabera mwanchana nande gwateba ng'obwanchani obo nande bono obwanchana kitegeri tenga obwanchani bogotuba ebibe byonsi tata ng'ana akwabeire lakini tinkweba obwanchani tibori ko baramabe obwanchani tibori ko barang'angwa nkorere teiga koenda obwanchani tabengama umuibori ng'ina wanchete omwana oye kakomorobere omwana oye no enenda nabegosera the same way God loves us that way. Nchire Nyasaye tuanchete na aya ncho yo mine nchireyo Kenya sato seni aseri tukeriga ekero tukuchikosoa ase ugosasima kweri tukeri tosoe no wanchani at the same time nande go tugukore wiki rero matenge wiki nkwairere tuguchakari tukori echumende ase ankyo Nyasaye tigato seni nga go tuguchake chumende Nyasaye
abenga nero gukura obenga ni gubwato bwanchania saba mino gonse Nyasaye tigatuseni asere Yesu Kristo oyoro motoria tigatusabe tati Nyasaye omwanchwa ore igoro mono twachira asora asemambi abono iga biya mona asengencho kwabeiro mwegenu astore ase chumengima nandi toikira ase esabato yagencho bona ndekero togosoa asengencho yogo gosasima twasabire ngao bamona intwe twasabire omwanchu omorigereria arokero kende nabo atamagani aeta ati Nyasaye ebe no borwaire ebe ne family emechando ndomaete nero ororo tati Nyasaye gotaigwana mongina no mugaka abana kotsumbwa abaibori na gwetani onsi emechando yonsi eribire chabekira sense twasabire tati Nyasaye gwetera obwanchani bwao twasabire nga otoe obwanchani na otoe okwaberana wetani onsi nonye baeta ine nyumba tati Nyasaye babire nande tati Nyasaye bakonye baberane eri baitiranirane n'obwanchani bori tibagenda ase nyumba ya esingincho bagosanete botuko tibeba mbagenda ase nyumba ya esingincho babwate emechando tigabaye ndororeke tati Nyasaye tokorigie eri tati Nyasaye tokomanya biya tomenyire nga emechande yonsi tobwata asense nkoyikero ni ora aseri Yesu tati Nyasaye wetani onsi tati Nyasaye abaminto basiriri abamwabo na barabu ba konya tati Nyasaye oba guswichi nkoro chiabo eri tati Nyasaye bakugwenere tati Nyasaye bono nande meroberiende kubwati gochiereso neyende toyebekra asa mokao abararia negetasenie kia Ndizi TV twakebekra asa mokao biya mona singinchora koronsia seri Yesu Kristo oyoro motoria amen.